Mālō, sai, ʻoku kātaki ʻo puke homou nima, fuʻu nima, pea mou fakalongolongo, pea mou kuikui, kae fai haʻatau lotu ē, ʻe fai pē ʻetau hiva. Veesi pē taha. Haʻu ā Kalisitiane, tau fakafiefia, tala ki langi mo māmani, ʻa hotau monūʻia. Haʻu ā Kalisitiane, tau fakafiefia, tala ki langi mo māmani, ʻa hotau ʻOtua Māfimafi, ʻoku fonu homau loto he fiefia. ʻO makatuʻunga pē ʻi hoʻo ʻaloʻofa kuo fai maʻa homau faʻahinga. Pea mau kau ai he monūʻia ʻi he ʻaho hono ua ʻo e hiki fononga ʻo e taʻu ko eni. ʻIo, ka ko eni ʻa e maʻunga kelesi hono fā ʻo e uike haʻamo ʻoku mau feia. Fakafetaʻi homau laumālie he fakakoloa ʻa e ʻAfiona kuo fai maʻa kimautolu he fononga kuo fai he kamataʻanga e taʻu ko eni. ʻA ʻemau toutuʻua ʻo Saione, ke mau kau ʻi hono fakahekeheka ʻa e ngaahi kaveinga kau maʻa hono folofola, ke ʻave ʻaki ʻa ʻemau fakaʻamu koeʻuhi ko e fononga ʻo e taʻu ko eni. Mo mau taʻimālie pea mei Saione, pea mei hoʻo folofola. Kau mai e kaveinga lotu, ne fai hono fakamanatu ʻe he taki muʻa lotu ʻo e houa ni maʻa kimautolu. Pea ʻoku mau fiefia ai ʻOtua, koeʻuhi ko e kei maʻu ʻa hoʻo folofola, ke huluhulu mo tataki ʻaki ʻa siʻemau fononga. Kuo lava e fatongia pea mei Saione, ka kuo fakaafeʻi kimautolu ki he malu ʻo e fale ni ʻe he tangataʻeiki palesiteni kau maʻa siʻi kau mēmipa ʻo e feohiʻanga ʻAlonga ʻia Kalaisi, ʻoku nau loto māfana ke teu ʻa e ʻofa ko eni, ke talitali ʻaki ʻa e kaunanga ʻoku ʻoʻona e fatongia ʻo e efiafi ni. Fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko e feohiʻanga ko eni, nau kei loto māfana pē ke fakamoʻoni ko koe Sihova ʻa honau ʻOtua. Pea kuo ala ai honau nima, fakataha mo honau ngaahi fāmili, ke teuteu ʻa e ʻofa ni, ke fai ʻaki ʻa e fakahikihiki ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻofa eni kuo tuku homau lotolotonga. Mau momoi atu ki he ʻAfiona, fai tāpuekina mai pea mei langi na. Fakafoʻou mai ai ha ivi mo ha mālohi. ʻIlo ai ʻa e ʻaho nounou, kau maʻa e kaunanga, faifita ʻoʻona e fatongia ʻo e efiafi ni, faifekau kau maʻa ha lotu. Pea mau lave ʻa kimautolu ko e kainanga ʻo e fonua. Tauange ke mālohi ai homau sino, fakakakato ʻaki homau ngaahi fatongia ʻoku toe. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fai atu ni, huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Fakamolemole tau mou maʻu pē tokoni fakalongolongo pē he ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ke fakakakato ʻaki hotau fatongia. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakatulou atu. Talamalu e fonua pea mo e lotu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. ʻOku ou fakatapu atu ki he houʻeiki, ʻAhononou, Sakeasi kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu foki ki he faifekau kae ʻumaʻā hono hoa mo e fāmili. Fakatapu atu ki he Alatai, fefine ʻaʻana e ngāue mamafa ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakatapu atu ki he faifekau mālōlō, Setuata Lahi, kae ʻumaʻā hono tokoni. Fakatapu atu ki he fakafofonga Fale Alea, pehē ki he kau fineʻeiki, Pasini, kae ʻumaʻā ʻAiline, pehē kia Lupe, mo kimoutolu kotoa pē, kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, kau haʻamo e puha e fuakava, kae ʻumaʻā kimoutolu ʻoku mou haʻamo e uike mamafa ʻo e uike ni. ʻOku ou fakatapu atu ki he siasi hono kotoa pē, mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki heʻetau fānau. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Taumuʻa moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke fakakakato atu e kiʻi fatongia ko eni. Teʻeki ai ke fakakakato e fatongia, tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi. Taki fononga hā kuo ne fai, fakatūʻuta kitautolu ʻi he maʻuʻanga kelesi hono fā ʻo e uike mamafa ni. Pea kapau naʻa tau vakai ki he fononga naʻa tau fai mai he taʻu kuo hili, ko e fononga faingataʻa. Ko e folau ʻa e vaka ʻi he moana, hono ngaahi peau tā. Kae taau pē ko e ʻaho ko eni, ko e ʻEiki ʻo langi mo māmani, ko ia naʻe kapiteni mai heʻetau folau. Sakeasi, kae ʻumaʻā e Setuata Lahi, faifekau, ʻoku hiki tuē pea mavava e feohiʻanga ʻaloʻofa ʻia Kalaisi. He ʻaho fakakoloa ko eni. He ʻoku aka ʻa e ʻofa mateaki pea mo e moʻui līʻoa ʻi he feohiʻanga ko eni. He fakafetaʻi mo e fakamālō atu ki he kaunanga ʻaʻana e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Ke talitali lelei koe ʻi hoʻo meʻa mai mo e lotu na, ke fai e fakalelume ʻi moʻunga, ko e tanumaki ʻi he siamelie, kae tuku kehe pē ua. Ka ko e folofola ia e ʻaho ni. Ko e melie ʻo e sia ko ia, kapau he ʻikai langa ai ʻa e fale, ko e kula noa pē. Fakafetaʻi. Ko hono melie naʻe hoko mai he ʻai ʻa e kakai ʻo e manu, ke fakamahino ai ʻa ʻene sevāniti, Tau taʻimālie he ngaahi ʻaho. Fakamālō atu ʻemau folofola. Taʻimālie e siasi, hono kotoa pē, ka mau lave ai. ʻIkai ke puli pē unga kiate kimoutolu ʻa e feohiʻanga ko eni. Mautolu fakakina lahi taha e ʻapi ko eni. He ʻaho mo e pō. Fakamālō atu hoʻomou kei fakangofua mai ʻetau meʻangāue. ʻIkai ha meʻa te mau maʻu ke fakakoloa ʻaki ʻa e folofola ʻa e efiafi ni. ʻOatu ʻaki ʻemau ʻofa kiate koe faifekau pea mo e siasi ʻi heʻetau ngāue ʻi he taʻu ko eni. Foʻi pateta hamu ko eni, talitali ʻaki ʻa e folofola. Pea mo e houʻeiki pea mo e siasi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Fakatauange pē ke tau maʻu ha uike lotu ʻoku fonu ʻi he kelesi pea mo e melino ʻa e ʻOtua. Sakeasi, ʻi ai pē kiʻi kau polopola ē. Teuteu e feohiʻanga. Talēkita kaeʻumaʻā palesiteni, sekelitali mo e tauhi paʻanga, mo e kau mēmipa maʻa e failotu. ʻI ai mo e kiʻi kau polopola. Teuteu atu maʻa e faifekau. Sino meʻa. ʻI ai haʻaku tōnounou, tuku pē muʻa ki he tokotaha naʻe melie hono sia, ke ne fakakakato atu hoku fatongia. Leveleva e malanga kau tau atu. Mālō, mālō, Avela. Tapu ki he ʻAfio, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau haohaonga. Tuku muʻa ke hūfanga atu he talamalu kakato e fonua naʻe aofaki ʻe Haveu Lahi, kae ʻatā moʻoku ke tali ʻa e lea fakafisi naʻe fai ʻe Haveu Lahi. Kae kimuʻa ia, Haveu Lahi, meʻa naʻa ke mānava ʻaki ʻoku halaiki, ʻoku haka he langi kuo tau ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou tui he fakalāngilangi, ʻe hangē pē ko e meʻa naʻa ke fakamatala ʻa e taʻahine ʻo e taumuʻa ʻo e ʻaho ko eni, ka ko e kosipeli. Ka mahuʻinga ʻaupito hoʻo lea fekauʻaki mo e mātuʻa makatuʻunga ai, kae pehē ki he ngaahi hoa ʻofaʻanga. Setuata, ka ko e nau siasi pē ʻi he siasi ko eni. Pea ʻasi hoʻo lea, hangē ko e ngāueʻaki ʻa e koloa. ʻI heʻeku manatu, Haveu Lahi, ʻikai ko ha toki meʻa eni ia. Ko e talu ʻetau feʻofoʻofani ʻi he langa mai siasi ko eni, pea ʻoku ou tui kuo ke lave ʻoku meaʻi he tangataʻeiki Setuata, pehē ki he houʻeiki mo e siasi, ko e fānau pē ʻa e siasi ʻa kimoutolu. Ko e teu ʻoku tuku ko homou ivi. ʻA e teu ko eni, ʻilo ai e kosipeli. Taʻahine ko Latai, ʻaho nonō, tangataʻeiki faifekau, pea mo e siasi, ʻoku ou fakafofonga atu mei he setuata. Fakafetaʻi, fakamālō lahi ʻaupito atu ki he tangataʻeiki palesiteni, talēkita, pea pehē ki he feohiʻanga ʻAlonga ʻia Kalaisi. Mālō e foaki, he ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua, ka ko hoʻomou faaitaha, ngāue fakataha, ʻoku hā ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku hounga ʻaupito kiate kimautolu ʻemau mātā e meʻatokoni mohu, ʻa e meʻa hono kātoa, ʻoku mahino ai hoʻomou feʻofoʻofani, pea mahino ai hoʻomou ngāue fakataha, Haveulaki. ʻI heʻeku manatu ʻa e fakaafe ko eni, ko e meʻa kuo mou anga ki ai pea patu ai homou loto, homou nima mo homou vaʻe. ʻOku ʻikai ko e makatuʻunga he tangata, ka ko e makatuʻunga he ʻOtua. Fakamālō lahi ʻaupito, fakafetaʻi e teu ʻa e tēpile ʻa e kosipeli ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai ngata ai ʻi nasi ʻa e siasi, mau fakamālō lahi ʻaupito atu. ʻIkai ngata ai, Haveulaki, pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai mo e fānau ʻoku kau mai. ʻOku kau mai pē mei he Siasi Katolika, mo e tamaiki pē ʻi homou feohiʻanga. ʻOku nau siʻi lave mai mo honau ivi, ʻoku kau mai he tēpile ko eni, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito, Haveulaki. Ka ʻikai ʻi ai ha lea ʻoku feʻunga ke ne fakakakato e fakamālō ko eni, he ivi kuo mou tuku ʻi he ʻaho ni, tuku ki he ʻOtua ke ne fakakakato e lea ko eni, Haveulaki. Ke ne ʻomi e tāpuaki he ko ia pē ia. Fakakoloa Palesiteni, pea pehē ki he toenga e kau mēmipa ʻo e feohiʻanga ʻAlonga. ʻIkai ke maʻu au ha lea ʻoku feʻunga, ka tuku ki he ʻOtua ke ne fakakakato e lea ko eni. Ka ʻi ai mo ha lea ʻoku totonu ke aʻu ki ha ngaahi ke fakatapua atu, ʻo hūfanga he ʻOtua. Leveleva e malanga kau tau. Matāpelea, matāpelea. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Kole ke u hūfanga atu muʻa ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā kiate au ke u fai e kiʻi lea ko eni. ʻOku ʻikai te u fie fai ʻe au ha lea, ka kuo u ongoʻi ʻe au ʻosi taʻelata au he haʻu ki heni. Ko hono ʻuhinga, ko hono taki mai au ʻo ʻave ki muʻa ki hē. ʻoku foʻou ia ki heʻeku moʻui atu, ʻoku ʻikai pē ke u fiemaʻu ia ʻe au ke u ʻalu ki muʻa ki he. Ko au, ʻoku fakatonutonu atu, ʻoku ʻikai ko ha faifekau au. ʻOku lahi e ō mai e kakai ʻo lea mai, laumālie faifekau, ʻoku ou fakamolemole, ʻoku ʻikai ko ha faifekau au ia. Ko e motuʻa pē au ia, ko e fai ʻa e fekau ʻa e kau faifekau. Tali pē puʻi ʻa e kau faifekau, ko e fatongia pē ia. ʻOku ou fakamolemole atu ʻi he lea ko eni te u fai. Ko e lea te u fai, ko e fakamoʻoni atu pē, ko e lotu, ko e meʻa moʻoni ia. Ko e ʻOtua, ko e moʻoni, ʻoku moʻui mo ia. Pea ko ʻetau lotu, ʻoku ʻikai ko ha laufānoa ia. ʻOku ou fakamolemole atu te u fai pē talanoa ko eni. Pea neongo pe ʻe fanongo ki ai ha taha pe ʻikai, ka te u tala pē au, he ko e meʻa moʻoni pē naʻa ku ʻosi aʻusia. Ko e motuʻa ko eni, ko e taʻu eni 54, ʻeku tauhi e paʻanga Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻi Tonga ʻi Tofu ʻŌfisi. Pea fai atu, fai atu, ko au ko e ke ngaahi taʻu kimui ni, kuo u toutou tō au ia ʻi ʻōfisi ki lalo. Ko ʻeku tangutu pē ʻeku sea, ʻoku ou ninimu au ʻo tō ki lalo. Pea ka u ka luelue holo pē he ʻōfisi, ʻoku ou tō ki lalo. ʻE lele ʻaki pē au mei ʻōfisi ki falemahaki, toki fakaake pē ʻi falemahaki. Taimi ni ʻoku toki tā atu pē ko hoku hoa, ʻalu ki falemahaki, ko ho mali ena ʻoku tokoto ai. Kae sivi pē ʻe he toketā ʻi Tonga, hala ke ʻi ai ha mahaki ia te u moʻua ai. Aʻu ki he 2013, tuʻutuʻuni mai e Sekelitali Lahi e Siasi Tēvita Havea, Setaleki, teuteu ke ta ʻalu ki ʻAmelika ʻo fai fakataha fakavahefonua ʻAmelika. Pea u talaange ʻio. Pea ma ʻalu. Ko ʻema aʻu ko ē ki ʻAmelika, ʻosi ʻema ʻuluaki fakataha ʻi Frisco, talamai ʻe Tēvita, te ta toe puna heni ʻi Sōleki ʻo fai ai e fakataha ʻe taha. Pea ko ʻema ō ki Sōleki, pea ʻosi pē fakataha ia ko ia, talamai ʻe Tēvita Havea, ko ʻeku tuʻutuʻuni kia koe te ke nofo heni. He kuo ʻosi aleaʻi e toketā ke sio kiate koe. Pea u talaange ʻio. Ko hono moʻoni ko e ʻio taʻeloto naʻa ku fai, he naʻa ku ongoʻi pē au te u mate au he ʻaho kotoa pē. Ko hono moʻoni, naʻa ku ongoʻi mamaʻo e mate mei hē. ʻE pōki pē au e mate he ʻaho kotoa pē. Ka naʻa ku ʻio pē au ko ʻeku talangofua pē ʻaʻaku ki he sekelitali. ʻAho pē taha, kuo ʻalu ko e faifekau naʻe fekau ke ma nofo ai, ko Havili Moanioʻō, ki he toketā naʻe alea mo Tēvita Havea. Pea ko ʻema aʻu atu pē ki ai, fakafolu fekau, sivi fakaʻaufuli au. Faitohi leva e toketā ko ia ki he falemahaki ʻe taha ke ma ō ki ai. Pea ma ō ki he falemahaki ko ia, toe fai pē meʻa tatau. Sivi fakaʻaufuli au falemahaki ko ia. ʻOsi ko ia, toe faitohi he falemahaki ko ia ki he falemahaki lahi taha ia ko ē ʻi Sōleki, ko e Mafu ʻAtaʻatā pē. Ma ō ki ai. Pea ko ʻema atu ki ai ʻo toe ʻave pē au fakahū ki he fuʻu mīsini ʻo sivi. Sivi, ʻosi pea talamai ʻe he toketā, heiʻilo pe ko e hā ʻoku ke kei moʻui ai. ʻOsi taimi ke ke mate koe. He kuo ʻosi poloka ʻa e foʻi kalava lahi ʻa ho mafu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ke faʻa tō ai, he ʻikai toe lava ha toto ia ke ʻalu ki ho sino. Pea kuo ʻosi taimi ke ke pā kalava. Heiʻilo pe ko e hā ʻoku ke kei hao ai. Talamai ʻe he toketā, ko e faitoʻo ʻe fai kia koe ʻe lahi. Pea ko e ngāue lahi, mo paʻanga lahi. Ka mou foki pē, ka mau toe hanga kumi ha toketā sipesialisi e mafu ke ne fai ho faitoʻo. Ko ʻene maʻu e toketā te mau tā atu. Taimi ko ia, ʻoku ou fiefia au. ʻE fekau ke ma toe ō, kuo ʻosi fakakaukau ia ke u hola au ki Tonga, mate ki Tonga. Pea ma aʻu ko ē ki ʻapi ʻo Havili Mone pea u talaange, ʻoku ʻi ai e kiʻi fānau ʻaʻaku ʻi Teniva. ʻAi ʻeku sea te u kiʻi puna ki Teniva, mau toki haʻu. Ko e fakakaukau ia e hola ki Tonga, ke u ʻalu pē ʻo mate ki Tonga. ʻOsi e uike ʻe taha mo e konga ʻeku nofo ai, maʻu hoku sea, ʻai he kiʻi fānau ai ʻeku sea. Ko ʻene maʻu pē sea mo e tā ange ʻa Havili Mone mei Sōleki, haʻu ā ko e toketā eni kuo maʻu. Pea u talaange ki he fānau, ko e tuʻutuʻuni ē ʻa Sihova kia Siona, ʻoua ʻe hola. Foki. Pea u toe foki leva ki Sōleki. Ko e ʻaho pē taha pē ma ō leva mo e faifekau ki he falemahaki. Pea fakahinohino mai e tuʻasila ʻo e toketā, pea ma ō maʻu ki he ngataʻanga Sōleki e funga moʻunga ʻoku ʻi ai hono falemahaki ai. Talamai e toketā, ʻapongipongi tau fetaulaki he 8 ki he falemahaki ko ē naʻe fai ai hono sivi ko ē. 8 pē mau toe fetaulaki atu ki ai. Talamai ʻe he toketā, ʻoku ou fiemaʻu pē ke tau toe hū ki he mīsini tatau, ke siviʻi koe, pe te u tafa koe, pe te u fanaʻi pē ha faitoʻo, pe ko e hā e faʻahinga faitoʻo te u fai kia koe. Mau toe ʻalu atu ʻo hū ki he fuʻu mīsini. Sivi, sivi. ʻOsi ko ē ʻoku tuʻu pē faifekau, ʻa e toketā ia kalokalo, kalokalo pē. Pea pehē atu e faifekau naʻa ma ō atu, ko e hā e meʻa kuo hoko? Ko e tali ko ē ʻa e toketā ko eni, kuo ʻosi tafa e tamasiʻi ia. ʻOsi tafa e tamasiʻi ia. Talaange ʻe he faifekau, teʻeki ai ke tafa, ko koe pē eni ʻuluaki toketā kuo ke sio mo ala ki he sino ko eni. Talamai e toketā, ʻikai. Heʻikai pē ke u toe fie ala au ki he sino ko eni. He ko e toketā naʻa ne fai e ngāue ko eni, poto ange ia ʻiate au. Pea ʻeke ange ʻe he faifekau naʻa ma ō atu, he ko e hā koā ʻa e faitoʻo kuo fai, ʻa e tafa naʻe fai? Pea ko e tali ʻa e toketā, ko ia e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ai, meʻa fakaofo eni. ʻOsi tafa ʻe he toketā ko eni e tamasiʻi, ʻo toe fakakalava foʻou ia ʻe ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku poloka, kei poloka pē ia. Pea tuku pē ia ai, kei ʻi hono ʻaonga ia ʻoʻona. Ka kuo ʻosi hanga ʻe he toketā poto ko eni ʻo fakakalava foʻou e tamasiʻi ko eni, pea kuo ʻosi lele e halanga toto foʻou ia ʻoʻona. Heʻikai te u toe ʻoatu ha foʻi ʻakau, heʻikai te u toe ʻoatu ha vai, pea heʻikai pē ke toe ala ki ai. Meʻa pē taha ʻoku ou kole atu, ka mo foki, ʻoua te ne hiki ha meʻa ʻoku mamafa. Telia naʻa faifai kuo pā e kalava kei muimui. Pea ko e talu ʻeku haʻu he 2013 ʻo aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki pē ke toe puke ha faʻahinga mahaki. Ko ia e talanoa ko ē ʻoku ou fie fai ʻaki, pea fakamolemole pē, talamai ʻe he faifekau kiate au, Kaleki, ko e ola ena mo e pale ena hoʻo ngāue lelei kuo fai maʻa e siasi. Pea u talaange ki he faifekau, faifekau, hala ʻaupito, ʻaupito hoʻo talanoa. Hala ʻaupito, fakatohitapu, hala ʻaupito. He ko e lau ʻa e folofola ʻoku pehē, ʻoku ʻikai makatuʻunga hotau fakamoʻui ʻi haʻatau ngāue lelei. Telia naʻa tau pōlepole ai. Moʻoni, moʻoni. Pea u talaange ki he faifekau, te u tala hangatonu atu, ko e meʻa pē eni ʻoku ou fiefia taha ai. Ko ʻeku ongoʻi, kuo u ʻiloʻi, kuo u fakapapauʻi, ʻoku moʻoni ʻa e lotu. ʻOku moʻui e ʻOtua. ʻOku ʻofa mai e ʻOtua. He ko ʻeku meʻa pē ia naʻe fai. He naʻa ku ʻiloʻi au te u mate, naʻe ʻikai ke fakaveiveiua, naʻa ku ongoʻi pē te u mate. Ko ʻeku meʻa pē naʻe fai, lotu, ʻaukai, lau Tohi Tapu. Pea naʻa ku ongoʻi pē au ʻa e ʻofa mai ʻa e ʻOtua ʻo ne tali ʻeku lotu. Ko e taha eni ʻeku fanga kiʻi lotu naʻe fai. ʻOtua, ʻave au ki Tonga ē. ʻAve au ki Tonga, ʻave au mate ki Tonga. ʻOua ʻe tuku au ʻi ʻAmelika ni. He ka u ka nofo ʻi ʻAmelika ni ʻo mate ni, helaʻia e kakai kehe ia ʻiate au, teʻeki ai fāmili au ē. Ko ia naʻa ku ongoʻi fakapapauʻi pē ʻoku moʻoni. Tali ʻe he ʻOtua ʻeku lotu. ʻIkai te u fakaveiveiua, tali ʻe he ʻOtua ʻeku lotu. ʻOfa mai ʻOtua kiate au. Pea ko ia e talanoa ʻoku ou fie fai ʻi he ʻaho ni kiate kimoutolu siasi. ʻOku moʻoni e lotu. ʻOku moʻui e ʻOtua. Pea ʻoku tali lotu ʻe he ʻOtua. Ko ʻene tali mai ke tau ō ange ʻo aʻu ange kiate ia. Ko ia e ʻaho ni. Fakamālō atu ki he fakaafe ʻo e ʻaho eni. Koeʻuhi, ʻoku lahi ʻaupito e fanongo ʻaupito ʻi Tonga fakaangaʻi ʻa e meʻa ko eni, Siasi Uēsiliana, Siasi Kavenga, Siasi Fakaafe mo e Fakahela, Siasi Misinale. Ka ko e hā koā ʻa e lotu? Ko e tokāteline ʻa e Siasi Uēsiliana ki he lotu. Ko e lotu ko hotau fatongia totonu ia ke fai. Pea ʻoku vahe ua. Ko e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai. Pea ko e meʻa eni ke tau fai ʻoku kau ai ʻetau ala fua ngāue ko eni ʻe fakaafe, ko ʻetau ʻofa ki hotau ʻOtua. Ko ia, ʻoku ou tui pē, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻaku ia mahuʻinga mo e meʻa, ko e meʻa pē ʻoku ou fiemaʻu. Neongo ʻoku ʻikai ke, ʻe pehē pē he kakai ni, ko e hā, ko e hā, talanoa pē ia kiate ia. He faʻiteliha ko ha fakaʻuhinga. Ka kiate au, ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku fakamālohiʻi ʻe he ʻOtua hoku loto, ke u hanga ʻo tala ki he kakai ʻa e moʻoni ʻo e lotu, mo e moʻoni ʻa e ʻOtua pea moʻui e ʻOtua, pea ʻofa mai ʻOtua, ʻo talitali mai, ke tau ō ange ki he ʻaho kiate ia. ʻOfa atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau ngaahi loto. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kau toʻo e faingamālie ko eni ke tuku atu ha fakamālō. Fakamālō atu ki he failotu, he failotu māfana naʻe fakahoko maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻe angalelei ki he faifekau ʻo tali lotu, leʻo lahi mo māfana. Faifekau, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Naʻe ʻikai ke akoʻi au ʻi he ʻaho nounou Mōmone mo e meʻa ke u poto he hiva. Talu pē ʻeku leʻo ua ʻaku ia mei he faiako ʻaho nounou ʻo aʻu mai ki he taimi ni, ʻoku ou kei leʻo ua. Ka tuku ia ki mui ka ke hoko atu e kiʻi kaveinga. ʻOku kaveinga lea ʻi he mama tapaka pe ko e ifi tapaka. ʻA ia ko ē naʻe lotuʻi ko eni he efiafi ni. Talu ʻeku taʻu 12, tau fetuli holo ʻi he Manukau Intermediate mo e ifi tapaka. Taimi ko ē naʻa ku ifi tapaka ai naʻe sēniti ʻe 1 sēniti 32 ʻa e sikaleti. Pea liʻaki au ko e ʻaho taha fetaulaki mo ʻaho nounou he loto sōpingi. Tā ʻaho nounou ki heʻeku fineʻeiki, tala ki ai, naʻa ku sio ki he ʻanahila naʻe ʻi ai e kohu naʻe lue mai mo ia. Naʻa ku foki ki ʻapi pea tā ʻi au heʻeku fineʻeiki lahi ʻaupito. Ko e meʻa ko ē ke tau fakatokangaʻi faifekau. Naʻe ʻi ai e tokotaha ia naʻa ne ʻofa mai kiate au ʻo moʻui, ʻo ne tala ki heʻeku fineʻeiki ʻeku talangataʻa. Ko e kanisā ko eni ki he maʻamaʻa, kau ia he kanisā ʻoku lava ʻo taʻofi. Ko e lau ko eni ko ē he lea fakapilitānia, preventative cancer. ʻOku ʻi ai ʻa e cure ia, ʻoku ʻi ai e faitoʻo ia ʻo e kanisā ko ē maʻamaʻa. Ko hono faitoʻo, ko e tuku e ifi. ʻO ka tuku e ifi, ʻo kapau ʻoku ke mamatapaka, fakatokangaʻi ange ʻa e kau fānau, ko hai pē ʻi ho ʻātakai, he ko e ʻuhinga ʻoku kau pē mo nautolu ia ʻi he ifi tapaka. Ko au ʻi he taimi ni faifekau ʻikai ke u toe ifi tapaka. Ko e faʻa tō humu, tō humu pea ʻoku ʻi he taʻu eni ʻe 12 ʻeku tuku ifi. ʻOku ou fakaʻamu ke kau pē mo ʻeku faʻa ʻilo he meʻa ko ia. ʻIo, sai ke tau ʻilo sana, ʻio. Ka ʻoku ou kole atu, faifekau, ko e pole eni ia ki he kau mamatapaka kotoa pē ʻo fakafeangai māʻoniʻoni. Ko e pole eni. Ke hoko ʻa e fakafeangai māʻoniʻoni, ko e smoke free falelotu ʻapisiasi. Tatau ai pē pe ko e ifi tapaka Tonga, pe ko e ifi tapaka pālangi kuo tosi takai mai. ʻOku ou kole atu faifekau ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni ʻi he kelekele siasi ke smoke free. Ko e ʻuhinga pē ke tau lotu tautolu maʻa māmani kātoa. ʻOku nau palopalema ʻi he ifi tapaka, kae fēfē kitautolu heni. Naʻe kau pē au ia he pauʻu lahi ʻaupito he siasi ni. Naʻa ku lele mai mei Hofoa, nofo heni he taʻu 10. Pea ko e houʻeiki naʻe kau ʻi he kau failautohi. Pehē foki kia Saimone Fifita. Naʻa ku lele mai mei Hofoa, ko e failautohi ko Maʻasi Tongotongo. Pea ʻoku ou manatu eni faifekau, ki he taʻu kuo ʻosi, mahalo pē ko e taʻu kuo ʻosi pē ʻoku tonu ʻeku manatu. Naʻe malanga ai e setuata ʻo pehē ko e sōtia ia maʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻaho, ko e malanga fakaʻosi taʻu, ko e meʻa ʻe tolu naʻa ku maʻu mei he malanga. Ko e veʻe tonu, fakamāʻopoʻopo, pea mo e fafangu. ʻE talanoa ki ai e malanga ʻe taha. ʻOku ou tui pē ko e hoko atu pē ʻa e fafangu naʻe lave ki ai ʻa e tokotaha ko eni malanga. Ko hono tā ko eni fafangu, ko e fafangu ke tau tuʻu ʻo ki he lotu. ʻOku ou tā atu e fafangu he taimi ni, te tau lava ʻe tautolu ia ʻo fakasiʻisiʻi e faitoʻo ʻa e kanisā maʻamaʻa. Pea kapau ʻe hoko ʻa e ʻātakai ko eni ʻo fakafeangai māʻoniʻoni, ko ha ʻātakai ke tau tātā fafangu pē kiate kinautolu ʻoku nau mamatapaka. ʻOku tau ʻofa kiate kinautolu. ʻI ai pē tokoni ʻo ʻoatu maʻa kimoutolu. Ko e veʻe tonu faifekau. Siasi. Ko e mai taʻu kahaʻu ʻoku fili ai ʻa e kau fakafofonga ʻo e poate fakakolo ʻa Maunga Kiekie. Ko kinautolu ko eni ʻoku poate fakakolo ko eni Maunga Kiekie, ko e kau pālangi kotoa. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ai ʻo fakafeangai māʻoniʻoni ʻi he taha pē ʻi he siasi, ke tuʻu ko ha fakafofonga ʻa e Leipa, ʻi he kau ki ha kanititeiti ʻo e kōmiti fakakolo ʻa Maunga Kiekie. Teʻeki ai ha Tonga ia te ne maʻu ʻa e lakanga ko ia. Teʻeki ai ke ʻi ai ha tokotaha ia mei he ʻotu motu Pasifiki te ne maʻu ʻa e lakanga ko ia. Ka ʻoku ou tui pē veʻe tonu ʻa e fakafeangai māʻoniʻoni. Ko au eni neongo pē pauʻu ka mahalo pē ko e lotu ʻa e faifekau mo e houʻeiki ʻo ʻalu ai ʻo kau ai ʻo aʻu ai ki Fale Alea. Ko hono ʻuhinga, naʻe ʻaho naʻa ku ʻā hake au pehē, ʻoku anga fēfē faʻu lao ʻa e fonua ni? Ko hai ʻoku ne faʻu e lao? ʻA ia ko e taʻu 10 ē mei heni. Naʻa ku ʻā hake ʻa e taha pehē ʻoku anga fēfē hono faʻu e lao, ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻilo pe ko e faʻu e lao ʻe hai. Ko ʻeku taʻu 39 ia. Ko ʻeku toki ʻilo ai ko e faʻu lao, ko e faʻu lao mei Fale Alea. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku kei taimi pē fakafeangai māʻoniʻoni ko au eni heni. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke tuʻu ko ha fakafofonga kanititeiti ke ke kau ʻi hono aleaʻi ʻa e ngaahi meʻa fakakolo ʻa e kolo ko eni hangē ko e ngāueʻaki e paaka, laipeli, mo e hā pē ha taimi ko eni ʻoku ke ʻeveʻeva takai holo ʻi Maunga Kiekie ʻoku ke sio ki ha ngaahi ʻata feituʻu ni ʻoku kei tatau mo koe pe ʻikai. Ko e fakakaukau ia ha tokotaha ʻoku kau ʻi he poate fakakolo. ʻA ia ʻoku ou kole atu, ko e faingamālie eni, ʻai ke veʻe tonu, he ko e ʻuhinga pē ʻoku tau tokolahi te tau lava pē ʻo poupou. Ko koe. Kuo ngalo ia au ia ʻeku foʻi lea ko eni hono tolu. Ka ʻoku ou toʻo pē fakamālō, fakamālō atu. ʻOku lahi ʻaupito e taimi ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke taau mo au ke u nofo ʻi he tēpile ko eni. He ko e ʻuhinga, ko e tokotaha au ia naʻa ku toki ʻaʻahi mai pē au ia ki he misinale. Fakaʻosi taʻu, pea mo e pekia, ngaahi ʻaho lalahi. Naʻa ku toki ʻaʻahi mai ki heni. Pea ko ia, ʻoku ou fakamālō atu Siasi, Setuata. ʻOku ou fakamālō atu pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ke mou anga fakakoloa ʻaki au. Ke u nofo maʻu pē ʻi muʻa mo kau ʻi he tēpile muʻa ʻa e siasi. ʻOku ou fakamālō atu. Fānau, kapau ʻoku ke taʻu 18 ʻoku teʻeki ai ke ke lēsisita, ke ke kau ʻi he fili Fale Alea, pe te ke fili ha tokotaha, ka ke hoko ko ha kōmiti fakakolo heni, ʻe kamata eni ʻetau ngāue ki ai. Toki haʻu koe ʻo fanafana mai kia au ʻi mui, pe toki text mai kia au ke ta toki talanoa atu ki he founga. Ka ko eni kuo u ʻosi ʻi ai, faifekau, Setuata. Kuo u ʻosi aʻu ki he ngaahi founga ko eni ko ē ʻe lava ai ke tau kau, hono aleaʻi e kolo ni. Ka ʻoku ou tuku atu e pole kiate koe, ka ke loto lahi, haʻu ke ta feinga. He naʻe tuʻo fā siʻete feinga ki Fale Alea ko e toki hū he taʻu kuo ʻosi. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, pea te u toʻo pē faingamālie ke u puaki atu. Ko e efiafi Falaite te u kiʻi lele ki up north, ka ki mālōlō ki ai, ka te tau maʻulotu pē ʻo aʻu ki he pongipongi Falaite. Ko ia pē, mālō, ʻofa atu. Mālō.